Bienvenidos sean al programa Salid Pueblo Mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakiphanaya, munata jilanaka, kullakanaka, aka sábado willkta qhantatinsti, may kutimpiwa, jumanakan jilatama, hermano Lino, jutanakamaru purt'antan aka radio Tercer Éxodo ja uksa tuqi. Jumax jumanakaxa yasta qhant'ayasipxam Face, jan ukaxa YouTube ja uksa tuqi, internet ja uksa tuq mant'apxätaxa. Jumaxa Dios Awkisaxa bendischisphan sapa mayni jiwasanakaru. Todavía Diosax mä urumpis jakañ aka uraqin churaskistu, ukhamipanwa jikxatastanxa aka radion may kutimpi jumanakataki apanisina Diosana wiñay jakañ arunakapa. Diosana suma musq'a arunakapa. Kunja kusisiñas. Ukhamax Diosax bendispan taqi jumanakaru. Aka alwatansti nayraqatpachxa munapuntanwa alaxpach Dios Awkisampi parlt'asiña. Juparu makhataña oración tuqi. Diosampix solamente utjiw parlt'asiñaxa oración tuqi. Ukaw mä medio Diosax jaytawayistu. Según Evangelio de Mateo, capítulo 6, versículos 9, ukat nayraqatar versículonakan Diosax sawayixa. Jumanakaxa orapxätaw, akham mayisipxitäta sasa jupax jaytawayistu. Oración, uka suma musq'a oración. Ukhamaxa oración tuqiya Diosar makhatt'awañäni mä juk'a momento, ukatwa Diosan arunakaparux purirakiñäni. Ukhamaxa, sitix jumax p'arxtxstaxa, naya chika Diosaru makhatarakim. Dios bendispa. Señor Jesucristo, aka alwatanwa yuspagarsma, jumax graciam tuqi todavía jakaña aka janchina, aka uraqxana churaskista. Ukat jumaru yuspagarsma. Ukhamaraki Dios aka alwatanxa diferente lugaranakana aymarat parlt'asiri wawanakamax. Seguramente niy p'arxtxapxi, waljaninakapuniw suyapxaraki aka programa sapa sábado alwatanaka. Señor, jumax uka wawanakamat amt'asim. Inas mayninakax naya chika jumarux mayt'asiskarakstam aka horasana. Jupanakats amt'asirakim Dios Tata. Nanakaxa aka uraqin todavía jikxatasipxta. Walipuniw necesitapxta juman yanapt'ama. Necesitapxtwa, Señor, jumax nanakaru yanapt'apxakitay aka urunsa. Aka uraq chiqaw todavía pasasipkta. Claro, nanakax janiw aka uraqin viñajakiripkti, pasajerokipxtu. De todas maneras, mientras aka uraqinkapxtxa, siemprepiniw, Señor, aka uraqin, kunjamatix jumax arunakam tuqix sapxista. Jumanakax aka uraqinxa irnaqapxam. Jump'imampiw mat'ant'as jikxatapxäta sasinwa, qalltatpach jumax sawayapxista, ukhamipanwa taqi wawanakamax irnaqapxta diferente irnaqäwinakana. Señor, yanapt'apxita, ukhamarak Tatay, ajayuna jumar sirviñsa, jumaru yupaychañsa, juman arunakam liyt'asiñsa, juman arunakam arsuñsa kawkha chiqansa, yanapt'apxita. Ukhamaraki Dios Tata, jumax pantjasiwinaks pampacht'apxita. Qullan wilamampi jariqt'awapxita. Uka wilamakiw suficiente juchanaka pampacht'atañataki. Señor Jesucristo, aka alwatans yanapt'ita, aka qullan arunakama liyt'aña, aka qullan arunakama arsuña. Aka arunakam tuqi wawanakamarux jumax yanapt'am, ch'amañcht'am, qarjatanakarus, khitinakatix jumankasin todavía, por algún razón, jani tantachawinakarus purxapxi, uka wawanakamat amt'asim, may kutimpi chuymanakap liqt'am, ukhamat jupanakaxa jumarux kutt'anxapxañapataki, janira jayp'ükipana. Señor, yuspagaratamay ukhamaxa, jumak permitt'ita qullan arunakamsa liyt'awayañ aka alwatana, uka qullan arunakamax mistphan ch'amampi aka radio tuqi, ukat wawanakamaruxa yanapt'phan, bendisphan, Señor. Jay ukham sasa mayt'asma Jesucristo santo bendito sutimaru, gloria, honra churatama aka alwatana. Ukhamäphan, Tatay. Ukhamäphan. Bien, jay ukhamawa Dios Awkirux mä juk'a momento makhatt'araktan oración tuqi. Ukhamasti, aka alwatanxa, y munaraktanwa arumt'añaraki jilatanakaru, amigonakaru, muntanxa arumt'añxa. Aka radiotpacha, kunalaykutix walja, walja chiqanakanwa siempre suyapxi aka programa, ukhamarak ist'apxaraki tanto jilanaka, kullakanaka, waynanak, tawaqunaka, ukham ist'apxi, ¿no? Más que todo, aymara parlt'asiri jilas, kullakas. Jupanakatakiw aka programaxa. Ukhamax aka alwatanxa muntanwa arumt'aña, Perú, Wankani, jilata Simón Yanqui, Wanka Yanqui, jay ukhamächixay, ¿no? Jilata Simón. Bueno, jilatasax jikxatasiwa Perú, Wankani, uka lugarana, Wankani. Kamisak jilata, juma arumt'atäta Señor Jesucriston sutiparu. Esposamampi, kullaka Rosa, ukhamaraki imilla wawanakama. Taqpach familiaw arumt'atäpxtax. Jumanakaxa ist'apxapuntawa aka Radio Tercer Éxodo, Diosax jumanakarux bendispan, y jumanakarusti aka radiotpachxa sanipxsmawa, sarantasipkakim, Diosar servisa. Janipuni jumanakax quedasipxätati. Domingonakas alwat wakichasipxam, Diosan utaparu sarañataki. Porque Diosax arupan siwa, Hebreos libron qillqt'ataw. Janipuniw tijt'ätati tantacht'asiñxa sasaw si. Ukhamax, jumanakaxa sarantasipkakim, jilata Simón. Ukhamaraki qawqha jilanak kullakanakas ist'istu. Wankani, Perú uka lugarana. Jumanakas taqiniw arumt'atapxtaxa. Jilas, kullakas, jumanakaxa ist'asipkakim. Mä arukis Diosax uka arur bendicipxätam. Uka arumpiw ch'amañchapxätam, porque Diosan arupax bendicionapuniw. Jumatix atencionampi, respetompi ist'ätaxa, Diosan arupax bendist'ätampwa, ch'amañcht'arakïtampwa ajayun. Chuymacht'ätampwa Diosan arupax. Qhanantarakïtam chuymamaru. Jumaxa Dios bendispan. Munaraktan arumt'añ aka alwatanxa jilata Billy Rojas. Billy Rojas. Jilata, kunjamakïsktasa? Jumax jikxatastawa Juliaca, Perú, uka lugarana. Jisa. Jumaw arumt'atatax jilata, jilata Billy Rojas, taqpach familia, esposama, wawanakama, taqi jumanakaw arumt'atapxtax. Jumanakarusti sanipxaraksmaw aka radiotpacha, sarantasipkakim Diosaru servisa. Jumanakax jasana grande, jay uka wajaruxay tantacht'asipxstax sapa domingo. Diosax jumanakar bendispan. Ukhamarakiwa, kawkï jilatatix uka lugaranx irpxaruskaraki Diosan markapa, awatiri pastor Román Qallata, jupas arumt'atarakiwa. Taqpacha jilas, kullakas, khitinakatix Diosar servipxtaxa, Perú, Juliaca, ukhamaraki jasana grande, uka ujan jilanak, kullakanak, jumanakas arumt'atapxtaw Señor Jesucriston sutiparu. Dios bendispan ukhamaxa. Janirakiw munktant armasiña jilata Fruelán. Jilata Fruelán Quispe, yasta jupax sapa sabadopuniw suyixa aka programa radial, ukhamaxa jilata Fruelán, jumax arumt'atätawa tanto esposama, ukhamaraki wawanakama. Dios bendispan. Sarantasipkakim Diosar servisa. Ukhamaraki munaraktan siempre arumt'añaraki Argentina, Argentina markaru. Kawkhantix aymarat parlt'asiri jilanak kullakanakax isch'ukipxi. Y khaya Argentina, Buenos Aires, jisa, uka lugarana. Muntanwa arumt'aña kullaka Cristina Cuela, taqpacha familia Cuela. Jisa, jupanakaruwa arumt'atanxa, jupanakaxa ist'apxarakiwa Argentina markana. Sarantasipkakim uka lugarana, kullaka, jila. Jan jumanakax armasipxamti Diosata. Ukhamaxa taqpach familia Cuela arumt'atapxtawa. Ukhamarakiwa kullaka Agustina Vilma Arruquipa, jumas arumt'atarakitaw kullaka, esposomampacha, wawanakamampacha, Argentina markana. Dios bendispan, Dios bendispan. Ukxarusti janiw armasiñ munkaraktanti jilata Vicente Cuello. Jisa, Vicente Cuello, jupax ist'arakistuwa Lima, Perú, kawjana, jach'a marka Lima. Wali jach'a markachixaya Lima, Perú. Uka lugaranx walja aymarat parlt'asir jilanak kullakanakaw utjarakixa. Jilata Vicente Cuello, jumaw arumt'atätax jilata. Jani armasïta Diosata, siga adelante, jumax sarantaskakim Diosar servisa, wawanakamampi. Kunja kusiñas ukhumaxa. Bien, ukhumaxa aka alwatanxa munaraktanwa mä amigoru, pax mä jilata, pax creyenterakïtayna. Bueno, ukhamaxa muntanwa arumt'aña Altupata, Altupata, zona Sinqata, jay uka ujaru, zona Sinqata. Jisa. Altupata lugarankichixay ukaxa. Ukhamaxa, jilata, ukhamaraki amigo John, juma arumt'atataxa, jilata, juman profesionamaxa cerrajería, jay ukächixaya, ¿no? Jumax punkunak wali sum lurt'taxa, ventananaka, ya está. Ukawa jumarux Diosax churatata mä profesión. Walikipuniw ukaxa, ukhamax jilata John, jumaw arumt'atätaxa. Esposama, wawanakama, taqpach familia arumt'atäpxtaxa aka Radio Tercer Éxodo, jä uksa tuqita. Amthapisxam, amthapisxam jilata juk'ampi. Diosaru, Diosaru jak'achasiña. Claro, aka janchinxa kunaymanaw pasarakixa. De todas maneras, janiwa desanimasiñäkiti. Diosax suyaskistuwa ampara ayatatasa. Jupax todavía, kunjamaskha parábola de hijo pródigo parlistu, ¿no? Santa Biblianxa. Uka herencia tukkhiri waynax, yasta utat mistawayxatayna, jupax yasta sarawayxatayna, ¿no? Kawkhanakanxay jupax muyunchi. Amigonakampi hasta kunaymana. Tal vez juchanakana. Pero mä uru jupax utat jayankasinxa amthapisitayna. Kamisaraknast akawjan sarnaqaskast. Janis utanïkirikt ukham, janis awkinïkirikt ukham, janis taykanïkirikt ukham. Nayast aka lugaranst, jupax khuchi awatiñak jikxatasxatayn trabajit thaqäsinsa. Janiw suma trabajo jikxatañ puyrxataynti. Jan ukax Bibliax siwa khuchi awatirikiw tukuwayxatayna. Todavía, manq'ats wali awtjata. Pagopas wali menosakïpachänwa, inas fiambrepas pist'xarakchïna. Jupax kuntix khuchix manq'akix ukanakakiw todavía manq'asirïtayna. Kunja llakisiñas. Ukataw jupaxa amthapisxatayna. Awkixan utapanxa suma suma manq'añanakaw jilaraskix. Awkixan utapanx uywatanakapas mesan wali sum manq't'asix. Pero nayasti kawkhankts, kunarus purt'asta. O nayax kut'xaki utaxaru. Kut'xaki awkixaki, taykaxaki, uka jak'aru. Awkixarusti sawa: Tatay, perdont'ita. Katuqt'ita jani wawamata. Mejor janis wawamata katuqxistati, jan ukax mä uywatamatki. Kunalaykutix juchanchastwa, Dios contra, juma contra. Kunja kusisiñas uka suma amthapt'asiwix. Pero aka waynitun awkipasti uruy arumaw suyaskänxa, kunürus wawaxax kutt'anxan, jichhüruch, qharüruch, aka phaxsich, aka mara tukuyach. Ay, ukhamaw Diosaxa suyaskistux. Inas urasax lanktastan por algún razón. Amigos, hermanos, Diosax todavía suyasktamwa uka hijo pródigo. Ukan awkipax suyaskänxa, munasiñampi. Aunque utats mistsuwaykchïn, jayan sarnaqkchïn, de todas maneras awkix suyaskänwa. Ukat juk'ampiw alaxpach awkisax suyaskistu, porque alaxpach awkisax taqi janchi awkits juk'ampi munasiriwa, juk'ampi munasiriwa. Jupan munasiñapax sinti jach'apuniwa. Uka awkiw suyaskistux. Ukhamax makhatxañäni, kutxañäni Diosan utaparu. Señor Jesucristo wiñay awkixa. Ukhamax Dios bendispan. Mayampis, mayampis ukhamax arumt'awaytanwa jilata John. Arumt'atätaw taqpach familia. Dios jumanakar bendispan jach'an jach'apa. Ukhamasti munat jila, munata kullaka, arumt'araktan hermanos de Patarani. Jilata Severo Quispe juma arumt'atätaxa. Taqpach creyentenak khitinakatix jumanakax uka ujan tantacht'asipxta, Patarani, provincia Ingavi. Dios jumanakar bendispan. Ukhamaraki Andamarca, Andamarca. Jilata Benedicto, jumax arumt'atarakïtawa, taqpach familia, kullaka Julia, jumas arumt'atätawa, jumanakaxa sarantasipkakim, Andamarca lugarana, provincia Ingavi, taqpacha jilas, kullakas, qawqhaninakatix tantacht'asipxta, jumanakaru Diosax bendispan aka alwatan. Ukhamaw arumt'anipxsmaxa, ukhamaxa Diosay bendispan. Bueno, uranakax ukham ratukirakiw sari, ukhamax mä q'uchumpi, mä q'uchumpi alaxpach Dios Awkiru yupaycht'awayañäni, ukatwa Diosana suma musq'a arunakapa liyt'asiñäni aka alwatan. Ukhamaxa, jilata operador, a ver, uskt'awayamay mä alabanza, mä q'uchu. Dios bendispan. Pero cantemos esto con todos ustedes, hermanos. Yo me alegré con los que me decían: "A la casa de Jehová iremos". Amén. Palmas. Palmas. Alábalo. Gloria, gloria, gloria a Dios. Yo me alegré con los que me decían: "A la casa de Jehová iremos". Nuestros pies estuvieron en tus puertas, oh Jerusalén, Jerusalén. Yo me alegré con los que me decían: "A la casa de Jehová iremos, a la casa de Jehová iremos". Yo me alegré con los que me decían: ¡Gloria! Nuestros pies estuvieron en tus puertas, oh Jerusalén, Jerusalén. Yo me alegré con los que me decían: "A la casa de Jehová iremos, a la casa de Jehová iremos". Diosay bendispan, uka suma yupaychäwi q'uchuru aka alwatanxa. Kunja kusisiñasa uka yupaychäwixa. Kusisitapunït nayax, khitinakatix sapxitu nayaru, Diosan utaparu sarañäni, Diosar yupaychiri. Kunja kusisiñasa. Salmista David, jupax Salmo librun, ukham qillqawayatayna: "Yo me alegré con los que me decían: 'A la casa de Jehová iremos'". Amén. Wali kusisiñaxaya. Jisa. Diosan utapar sarañax kusisiñawa, tantacht'asiña jilanakampi, kullakanakampi, ukat Diosar jach'añchañ, yupaychaña. Kusisit chuymampi. Ukawa creyentenakan fiestapax. Jisa. Creyentenakan fiestapa, wiñay fiesta. Kunjamas tantachastanx sapa servicionakana, sapa cultonakana, ukhamakipuniw mä urux aka uraqit Diosax aptxistanixa, Dios jak'anx tantachatañäni, Jesucristot awatirini, wiñaya wiñaya juparux yupaychañäni. Jisa. Angelanakax uruy arumaw yupaychapx alaxpachan Señor Jesucristoru. Ukhamaw qillqat arunakap taypina. Y todavía Diosan wawanakapax aka uraqinkasktänwa, y aka uraqitpachaw wakt'arakistu alaxpach awkirux yupaychaña. Ukatwa uka q'uchunakampix jiwasaxa yupaychtan. Dios bendispan ukhamax kunja sumas uka q'uchux. Kusisitatwa khitinakatix nayar sapxitu Diosan utaparu sarañäni. Oh Jerusalén, Jerusalén, sixaya. Jisa, ukhamaxa, qharuruxa, domingo, ¿janicha? Ukax amtapuntan jiwasanakaxa, Jesucriston jaktäwipa, Jesucristona jiwaru atipt'atapa, sepulturaru atipt'atapa. Jiwañax supayankiwa. Y supayarusti Diosaw atipji. Cruzana jakañap churasin Diosax supayarux p'iqita qhati. Supayax atipjatawa. Jiwax atipjatawa. Ukatwa apóstol Pablox Corinto jilatanakar qillqkasinxa, payiri cartapan, jan ukaxa, nayriri cartapan, perdón, nayriri cartapan, capítulo 15. Ukan Pablox sixa, jiwa, kawkhankis ch'amamax. Sepulcro, kawkhankis juman atipt'añamax. Muerte, ¿dónde está tu aguijón? Sepulcro, ¿dónde está tu victoria? Janiw utjiti jiwan ch'amapax, ni mich'ipas. Janiw utjiti sepulturan ch'amapas. Atipjataxiw Señor Jesucristo atipt'awayi mä domingo wijta qhantati. Ukatwa creyentenakax sapa domingonaka jiwasanakatakix mä fiesta. Kunalaykutix jiwasax celebrtanwa Jesucristona jiwañaru atipjatapa alwa. Domingo wijta qhantati. Sepulturat mistawayi. Sepultur punkus t'unt'asa. Gloria a Dios, kunja kusisiñas ukhamax. Ukatwa jiwasanakaxa Diosan utaparux tantachastan. Diosaru yupaychasa, ukhamaraki Diosan arunakapa manq't'asisa. Dios bendispan ukhamax. Ukatwa uka q'uchux tratasi. Yo me alegré con los que me decían: "A la casa de Jehová iremos". Kusisitatwa khitinakatix nayar sapxitu Diosan utapar sarañäni. ¿Janit jumax kusiskta, jila kullaka? O Diosax aka alwatan todavía jumar sasktamwa: "Tantachasim, tantachasim, saram tantachäwiru". Jilanakampi, kullakanakampi, mayacht'asisin Diosar yupaychañataki. Gloria a Dios, gloria a Dios. Ukhamaxa, Diosan arunakapay liyt'asirakiñäni aka alwatana. A ver, thaqt'asiwayañäniwa nayrïri libro Santa Bibliana, ukax satawa Génesis. Génesis sañ munixa qallta, qallta. Taqi kunan qalltapa. Génesis, qallta. Qallta libro. Capítulo 4. Ukawjitatwa liyt'asiñäni mä qawqha versiculonaka. Jumanakarux invit'anipxsmawa, kunja sumaspa sumax q'alpacha capítulo 4 de Génesis liyt'asiwayasma. Nayasti solamente parte importantekwa aka alwatanxa aka radio tuqi liyt'aniwayä. Jumax thaqt'asipxamaya, khitinakatix todavía Bibliampipkta, khitinakatix qillqañ katt'atäptas, qillqaqt'asim aka versiculonaka, ukat jumax mayampis mayampis liyt'asiskätawa. A ver, ukhamaxa Génesis capítulo 4, versículos 8, ukat nayraqataru yusan arunakap liyt'asiñäni, akham sasaw qillqt'ata. Y habló Caín a su hermano Abel, y aconteció que estando ellos en el campo, Caín se levantó contra su hermano Abel, y le mató. Kunja llakisiñas. Kunja llakisiñas ukhamax. Caín, jupax jilaparu jiwayatayna, jilapan wilap wartatayna. Kunja llakisiñas. A ver, liyt'askakiñän juk'ampi, versículos 9. Y Jehová dijo a Caín: "¿Dónde está Abel, tu hermano?" Y él respondió: "No sé. ¿Soy yo guarda de mi hermano?" Y él le dijo: "¿Qué has hecho? La voz de la sangre de tu hermano clama a mí desde la tierra." Gloria al Señor. Uka mä pä versículo liyt'asiwayañäni aka alwatana Diosan arunakapa. Diosax bendispan. Uka qullan arunakatwa mä juk'a momento parlt'asiñäni. Aka alwatanxa, aka mä qawqha versículo liyt'asinxa muntanwa parlt'asiña wila tuqit, wila, sangre, ¿no? Muntanwa parlt'asiña Señor Jesucriston wilapat. Wilankchixay jakañax. Aka Diosan qillqatapanxa siwa: "La vida está en la sangre". Jisa. Jakañaxa wilankiwa. A ver, jila kullaka, sitix janchinx uka cuerpomat, por algún razón wilax tukstaspa. Q'alapin wilax cuerpomat tukstawaspa. Kamachaspas cuerpomax. Jiwawayxaspa nicha. Es que jakañaxa wilankiwa. Jakañax wilankiwa. Ahora, kunats wilax utjpacha. Kunats aka cuerpon wilax utji. Yatiyatat ukanakxa. Jisa. Kuna manq'anaktix manq'astanxa. Ukanakapï, uka manq'anakapï aka cuerposanxa. Bueno, aka cuerporux Diosax mä maquinat sipansa juk'ampi, juk'ampi ch'amani, poderoso Diosax lurt'awayistustux. Kunja nusparkañas. Diosapunipï científicons científicopax, sabions sabiopa. Jisa. Científiconakax yatinkankañanx auto motoranaks jach'a jisk'a lurapxix, ¿no? Petroleompi yasta sarnaqiri, auto motoranak, tractor motoranak, avión motoranak, taqi, taqi kasta, ¿no? Kunayman uñtan, jan uñtan jach'a jisk'a. Ukax ciencia tuqi lurt'ata. Ukax janiw kunakis. Diosawa todavía ukat sipana juk'ampi jiwasarux lurt'istustu, irnuqsistustu. Taykasan purakapatpacha. Ukat jiwasax aka uraqin yuritätan. Y Diosaxa aka uraqin jakañ churistust según voluntadaparjam. Santa Biblian qillqatawa, primeros chachanakaxa, primeros jaqinakaxa jakapxiritaynawa 900 maranaka, 700 maranaka, 700 maranaka, 600 maranaka, 500 maranaka, etcétera, etcétera, ukham jakapxiritaynaxa. Ukha jakañ, ukha maranak Diosax jakapxañap churiritaynax uka nayra chachanakarux, nayra jaqinakaru. Primeros hombres, ¿no? Jumax liyt'ataw exactamente Génesis capítulo 5, ukan parlaski enteramente. Q'alpach capítulo liyt'atax ukan, jumax uñjatax kunjams nayra primeros jaqinakax jakapxiritayna. Pataka, pataka maranaka. Aka anchina. Kunalaykutix uka tiemponakanx todavía uraqix wali jachuxänpi, achunakas wali suma vitaminani. Ukhamarakiw uka jaqinakax mayormente Diosats wali amtasipxiritayna. Pero juk'at juk'atjaw jaqix armasxatayna Diosata. Y hasta Noé tiempor purkäsinxa, Diosax kuchuqawayxan uka, ukha tanto jakañ maranakxa. Noé tiemponx 120-nikiw jichhax jakxani sän Diosax. Uka Noé tiempot aka tukuy tiempkamasti jichhürux yasta. Aka maranaka 2025 jikxatastanxa. Aka tukuy tiemponakatakix Salmos libron Diosax siwa, jaqix solamente jakaniwa 70 maraki, 70 años. Ch'amañcht'atanakaw jakapxanixa, wali suma alimentt'atanakaw jakapxani 80. Los más robustos vivirán 80, sixaya. Ukhakiw jakañasaxa. Ukhakiw kajanchina. Inas mayninakax 80 pasaraksnaw ukax Diosan graciapaspawa. Aka janchix jakiwa janchi manq'ampi. Janchi manq'ampiw jakix uka, uka manq'anakawa aka janchinx yasta. Aka janchi manq'an mä maquinar uñtat trabajix. Uka manq'anakaw tukxi wilaru, wilaru. Uka wilaw yasta winanak tuqix uksaru, aksaru partisix. Taqpach aka miembros qawqtix utjistu aka cuerponxa. Uka wilaw aka nayrarus uñjayistu. Uka wilawa aka nasa tuqis mukt'ayistu. Uka wilawa aka jinchu tuqis ist'ayistu. Ve, uka wilaw kayunakas yasta. Kayunakas ukat funcione sarnaqañasataki. Uka wila. Uka manq'anak janchin manq'astanxa, diferentes manq'anaka, ¿no? Verduranak. Yasta ch'uqi, apilla, aycha. Ve, challwa aycha, uwij aycha, waka aycha, khuchi aycha. Bueno, taqixunxay manq'stanxa nicha. Ve, cereales. Ukax triguchi. A veces camponkirinakax pitu, k'ispiña. Yasta jupha caldo manq'tana nicha. Ukanakanx todavía. Wali suma, suma alimentonakay, original. Cuerpor mantix yasta ukanakapï tukxix, wilaru, wilaru. Ukat aka cuerpox jakañanixa. Santa Biblianx siwa, la vida está en la sangre. Jisa. Janitix uka manq'anakaspa. Kunampis aka cuerpox jakaspa. Pero janiw suficientekiti uka manq'anakax aka cuerpon jakañapa. Santa Biblian qillqt'atawa, Evangelio de Mateo capítulo 4, versículo 4, ukanx siwa, no solo de pan vivirá el hombre, mas con toda palabra que sale de la boca de Dios. Janiw jaqix solamente janchi manq'ampiki, janchi t'ant'ampiki jakkaniti. Jan ukax jaqix jakarakiniwa, Diosan lakapat mistki uka arunakampi. Gloria a Dios. Diosan lakapat mistki uka arunakax. Jakañ arunakaya. Ukax Diosan wilaparakiya. Diosan arunakapax Diosan wilapaya. Creetati? Janis creektax. Aka arunakax Diosana wawanakapatakiwa. Diosan wawanakapawa iyawsi Diosan arunakaparux. Bueno, mayninakax janiw ñas creekaniti, pero Diosan ajllit wawanakapaxa iyawstanwa Diosan arunakaparu. A ver, liyt'asiwayñäni mä juk'ita. Evangelio de Juan. Ukan sarakisa. Akham qillqt'atawa Diosan arunakapax. Evangelio de Juan, capítulo 6. Taqt'asiwayam jumax. Versículo 54, ukak liyt'a. Ukanx siwa: "El que come mi carne y bebe mi sangre, tiene vida eterna, y yo le resucitaré en el día postrero. Porque mi carne es verdadera comida, y mi sangre es verdadera bebida". Gloria a Dios. "El que come mi carne y bebe mi sangre, en mí permanece y yo en él". Gloria a Dios. Akawjan Diosax sipï. Janchixawa siwa Diosax, ¿no? Chiqpacha manq'ax. Wilaxawa chiqpacha umax. Gloria a Dios. Diosan janchip manq't'astat jumaxa. Diosan wilapa umt'astati. Diosan janchipax, Diosan wilapaxa, Diosana lakapat mistir arunakawa. Ukatwa Diosax si, janiw jaqix solamente janchi manq'ampiki, janchi t'ant'ampiki jakkaspati. Jan ukax jakarakiniwa Diosan lakapat mistki uka arunakampi. Diosan lakapat mistir arunakapï aka urasans jumanakarux luqtasipksmaxa. Diosan lakapat mistki uka arunakapï aka Santa Biblians qillqt'ataxa. Ukhamaxa Diosan wilapawa chiqpacha uma. Diosana janchipawa chiqpacha manq'a. Wiñaya jakañaniñasataki. Bueno, janchin manq'astan ukanakaxa janchiru churi jakaña. Pero uka janchisti, kunjamatix qillqatanakax sixa, 70 mara, 80 mara, ukhakiw aka tukuy tiemponakataki Diosax arsuniwayi jaqin jakañapax. Munata jila kullaka, wiñay jakañaxa Diosan wilapankiw. Jay ukat muntan aka alwatanx mä juk'a parlt'asiwayaña Diosan wilapata. Liyt'awaytanwa Génesis qillqata kawkhantixa nayrïri chachanakax Caín y Abel. Jan ukax Abel y Caín, jay ukham saraksnawa. Aka pani chachanakax, aka pani waynanak, aka pani jaqanik sañäni, ¿no? Adán y Eva. Jupan wawanakap jay ukham sañäni, aunque janiw ukhamäkit, bueno, ukax yaqha temaspaw, ¿no? Caín ukax supayan wawapänwa, supay tuqit juti, supayaw jupar jathasitayna. Jay ukat Santa Bibliax sixa Caín es hijo del maligno. Jisa. Pero mä taykatwa yuri. ¿Ve? Bueno, yaqha urasa ukanakat parlt'asiñäni, pero aka alwatanxa Caín y Abel ukanakaxa, qallta qalltanx, Bibliax siwa Caín ukax yapu luririnwa, yapu yapuchiri. Abel ukasti uywa uywachiriraki. Ovejanaka, vacanaka, cabranaka, no sé, ukanak jupanakax yast jupax uywatapax, ukanak yast jupax ananaqi, ukanak yast jupax mirayi. Caín ukasti yast jupax yapu qhulliraki, yapu luraraki, kunayman ch'uxña achunak jupax seguramente sati apthapiraki, panqaranaka, manzananaka, etcétera, etcétera. Y sapa mayni jupanakax Diosaru ofrenda churapxaraki. Caín ukax uka suma frutanaka, panqaranaka yast Diosar churi. Abel ukasti jupax yasta mä cordero, mä urqu oveja khariwachi. Yasta ukat jupax Diosar churaraki ofrenda. Ukham siw primeros versículonakanx, ukat jumanakarux sapxsmax q'alpach capítulo 4 Génesis liyt'ata. Nayax aka radionkasinxa parte importantenaka aka alwatanx liyt'anwaytxa. Entonces aka alwatanxa liyt'antanpï kawkhatixa Caín jupaxa Abel jilaparu jiwt'ayawayi. Kunja llakisiñasa. Abel jilapana wilapa warti. Inas mä qalampi ch'axitatchi p'iqit. Jan ukax inas mä lawamp jawq'atatchi. Ve. Janiw akan Biblianx parlkit kunakasta herramientampis, kunakasta armampis jiwayi. Bueno, aka moderno tiemponakanx utji kunayman armanaka, ¿no? Bueno, qallta qalltanxa utjpachanwa qalas, lawas, taqi ukanaka, ¿no? Janiw moderno armanakax utjkänti. Algún armampiw jiwayi Caín ukaxa Abel jilaparu. Porque Bibliax siwa: Caín se levantó contra su hermano Abel y le mató. Ukhanwa qallti. Ukhanwa qallti jaqin wilapa wartañaxa. ¿Ve? El primer asesino, Caín. Caín jupawa nayrïri jilapan wilapa wartiri. Abel jupan janchipatsti wilax tukstawayxi, yasta Abel ukaxa janchinx jiwawayxi. Jay ukatwa jichhaxa versículo 9 ukan Diosax si Caín ukaruxa: Caín, kawkhankis jilamaxa? ¿Dónde está Abel, tu hermano? Diosax jiskt'i, ¿no? Kamsis Caín ukaxa. Caín ukax siwa: Janiw nayax yatkti. Janiw nayax uñjkti. ¿Acaso nayast jilaxan guardaespaldapati, jan ukax kunarakïtsnast? Janiw uñjkti naxa. Jay ukhamaw k'arisi. ¿Ve? K'arisiñaxa Caín ukat qalltani. ¿Ve? Akan qillqatax siwa: Jehová dijo a Caín: "¿Dónde está Abel, tu hermano?" Y él respondió: "No sé. ¿Soy yo guarda de mi hermano?" ¿Ve? Nayast jilaxan guardaespaldapati, jupar imiriti, jupar cuidiriti, janiw nax uñjkti, ¿sí o no? Pero alaxpach Diosax taqi uñjix. Aka horasans taqi uñjasktamx Diosax. Chuymamps uñjaskiw, pensamientonakamps liyt'askiw Diosax. Janiw Diosatakix kunas imantatäkit. Ukat Diosax jichhax sixa, versículos 10 ukanxa. Él le dijo: "¿Qué has hecho? La voz de la sangre de tu hermano clama a mí desde la tierra." Diosax Caín juparux siwa: Caín, kamacht'as jilamarux. Kuns lurta jilamarux. Jilamana wilapawa uraqitpacha arnaqasini. Jilamana wilapawa uraqita justicia mayi, Caín. Kamachtas jilamarux? Wilax ukhamax parliya. Wilax ukhamax arsuya. Jisa. Akan Diosax sixa: "La sangre de tu hermano clama a mí desde la tierra". Jisa. Wilankiw jakañax. Uka wilax arsuwa. Abel jupan wilapax wali ch'amampiw arnaqasitayna, justicia mayitayna. Abel jupan wilapa arnaqasitapa, justicia mayitapa Diosax ist'i. Ukatwa Diosaxa Caín juparux sixa: Caín, kamachtas, kuns lurta jilamarux? Kunatsa jumax jiwayta, kunats wilap wartta? Abel jilaman wilapaw arnaqasinitu uraqitpacha justicia mayi. Nusparkañaxaya. Jisa, wilax parliwa. Ukatwa Santa Biblian qillqata jakañax wilankiwa. Jisa. Pero ichhax liyt'añ muntwa mä parte wali importante. Libro de Hebreos thaqt'asiwayañäni, Machaqa Testamento. Libro de Hebreos, ukawjanwa qillqt'ataraki Diosan arupax. Jumax liyt'atawa q'alpacha capítulos 12 de Hebreos. Nayax solamente liyt'aniwa mä sapa versículo, versículo 24. Castellan arunxa akham sasaw qillqt'ata. Sasaw si akanxa: Y a Jesús, el mediador del Nuevo Testamento, y la sangre del esparcimiento que habla mejor que la sangre de Abel. Gloria a Dios. Khitin wilapats parlixa? Akanx parlaskiwa Señor Jesucriston wilapat. Jupan wilapawa Cainan wilapat sipans juk'ampi parlatayna, juk'ampi qhana, juk'ampi suma. Kunja kusisiñas. Akanxa siwa, la sangre de esparcimiento. ¿Ve? Que habla mejor que la sangre de Abel. Gloria a Dios. Oh, Diosan wilapa. Uka Diosan wilapaw parli. Aka Santa Bibliaxa Génesis Apocalipskama enteramente wilawa, wilampi ch'axch'utawa. Mä jalsu phuchur uñtataw phullulliski Diosan wilapa. Ukatwa sataxa Santa Biblia, Diosan arupa. Uka arunkiw jakañax. Uka aruxa Diosawa. Uka arusti Diosan wilaparakiwa. Gloria a Dios. Uka qullan wilawa Calvario cruzana. Kunapachatix Señor Jesucristorux liq'katapki enemigonakapax, uka romano soldadonakax, uka tiempo fariseo, saduceo jupanakax, jupanakax juykhu janiw uñt'apkit Diosaparu. Ukat jupanakax, como Diosax mä malhechor, Como Diosax mä lunthatäkaspas o algo. Jupanakax envidiat katuntapxi, ukatsti entregapxi jiwayatañataki. Ukatwa Diosax Calvario cruzan jiwawayi. Janiw solamente Diosarux cruzarukti ch'akkatapki, jan ukax asut'japxi, jawq'japxi, ch'aphipi llumpi p'iqipats uskuntapxi. Diosan cuerpopax enteramente wila mayjtaki. Wila mayjtaki. Kayunakats amparanakats clavomp liq'intat. Ukatx yaqharak wilax misti. Uka qullan wilax, uka santo wilax, uka q'uma wilax. O uka wila tuqiw utji jichhaxa perdón. Uka wila tuqiw utji qhispiyasiña. Uka wila tuqiw utji wiñay jakañ, gloria a Dios. Munata jila, munata kullaka. Diosan wilapax Abel chachan wilapat sipansa juk'ampiw parli. Juk'ampiw mayi justicia. Juk'ampiw arsu. Diosan wilapan utji jakaña. Ukatwa qillqatanakax six ninkhar liyt'awaytanx Evangelio de Juan ukanxa. Janchixa manq't'asiristi wiñay jakañaniwa. Porque janchixawa chiqpacha manq'axa. Wilaxa umt'asiristi wiñay jakañaniwa. Porque wilaxawa wiñay jakañax, wilaxaw chiqpach umax, siw Diosax. Munat amigo, munata jila, munata kullaka. Jumax jutamaya, Diosaw jawsasktam aka alwatansa. Jumax Diosar makhatma, Diosar aceptam. De repente qarjtatasta. De repente debilitjtatasta. De repente ch'anqtasta, lanktasta. Janiw todavía jayp'ükiti, Diosaw jawsasktam jumaru. Aka alwatan amthapisim. Diosan wilapaw wartata, jucham jariqatañataki. Diosan wilapaw wartata, juchama q'umachatañataki. Bueno, janir tukt'aykasa, uranakax ratukiw purini, thaqt'asiwayañäni Romanos. Romanos capítulo 6. Ukaw jan qillqt'atarakiw akhama, mä texto. Lït'asiwayañäni. A ver, jikxat'awayañäniwa libro de Romanos. Ukaw janwa qillqt'ata jikxatasi Diosan arunakapax. Akham sasaw si, libro de Romanos capítulo 6. A ver. Kamsis ukaw janxa. Sasaw si Diosan arunakapax. Romanos capítulo 6. Porque el que es muerto, justificado es del pecado. Si morimos con Cristo, creemos que también viviremos con Él. Gloria a Dios. Kunja kusisiñas. Kunja askis. Versículos 23, Romanos 6, ukan saskakiwa: Porque la paga del pecado es muerte, mas la dádiva de Dios es vida eterna en Cristo Jesús, Señor nuestro. Dios bendispan. Kunja sumas ukhamax. Diosanki utji qhispiyasiñax. Jesucristomp chika jiwirinakasti, aka janchi, aka jucha ch'akkatiristi, jakapxapuniniw Cristompi. Munat amigo, munat jila. Juchax aka janchinkiwa. Pero sitix jiwasanakax aceptstan Diosarux, aka janchix ch'akkatatañaparakiwa. Jesucriston wilap tuqi utji wiñay jakañaxa. Jesucriston wilapawa Abel jupan wilapat sipansa juk'ampi arsu, juk'ampi jakañani. Ukatwa qhispiyasiñax utji Jesucriston wilapan. Jutxam, jutxam aka alwatan, Diosax jawsasktam. Makhatxam, jariqasmi Diosan wilapampi. Uka Diosan wilapax phullulliskiwa constantemente. Mä jalsu phuch'ur uñtata. Jumax mantam ukat jariqasim wilapampi, Criston wilapampi. Kunalaykuti ukan utji jakañax. Uka wilanwa utji juchanakat q'umachatañax, perdonatañas. Uka wilankiw wiñay jakañax. Uka wilampi Diosax iglesiap alasi. Diosan wawanakapax Jesucriston wilapampi alatätanwa. Cristo alasistu. Jesucristo alasistu. Janiw jiwasax qurimpi qullqimpi alatäktanti. Creyentenakax alatätanwa Señor Jesucriston wilapampi. Wiñay jakañaniñataki. Jesucriston noviapa, iglesiapa. Uka Criston wilapampi jariqat creyentenak apt'asiriw Diosax jutxani, arrebatamiento, rapto uktanx wakist'astati. Prepart'atätati, jila kullaka. Diosax bendispan aka alwatana. Ukhamaw mawk'a parlt'asiwaytan Jesucriston wilapata. Jesucriston wilapaxa Abel jupan wilapat sipansa, juk'ampi, juk'ampi valorani, juk'ampi parli, juk'ampi arsu, juk'ampi ch'amani, jucham jariqañataki, machaqa tukuyañataki jumaru, Diosan wawapa tukuyañataki, wiñay jakañani tukuyañapataki, Diosan wilapa. Uka wila manqhar jutam. Uka wilar imantasim. Jesucriston wilap manqharu. Jumaru invitsma aka alwatan. Dios bendispan. Diosampiki ukhamaxa. Jutiri programkama. Jan armasipxamti jichha tarde, jichha tarde. Radio Tercer Éxodo ukana. Yasta niya 7 aruma chikatani urasata. Utjiw yaqha programa jumanakataki, Señor, oye mi canto. Tatay, ist'itaya q'ucht'ataxa. Yupaychataxa ist'itaya. Jumax todavía jani armasïtat ist'aña aka Radio Tercer Éxodo. Ukhamaxa jilata David, José Luis, jupanakaw sarantayasipkixa, Señor, oye mi canto. Jani armasïtati jichhayp'u, jichhayp'u. O, walja jilanakaw Diosarux yupaychapxi diferente lugaranakata. Dios ukhamax bendispan. Jutiri programkamaya jumanakampi. Jumanakan jilatam hermano Lino, Diosampiki. Aka jayma q'uchumpi tukt'aywayxañäni. Diosampiki, Diosampiki. Que yo encontré un buen amigo. Su nombre es Jesús, que con tanto amor, estando perdido en pecado, me salvó. Y hoy me guarda, me da su consuelo en mi tristeza, me quita todo afán, y cuando estoy enfermo, alivia mi dolor. Él es fiel a su promesa y promete estar conmigo hasta el fin. Búscalo y lo encontrarás. Hallé un buen amigo llamado Salvador. Contaré lo que ha hecho él por mí. Hallándome perdido y indigno pecador, me salvó y ya me guarda para sí. Me salva del pecado, me guarda del Satán, promete estar conmigo hasta el fin. Él consuela mi tristeza, me quita todo afán. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Mi Jesús jamás me falta ni me dejará. Él es mi fuerte y poderoso protector. Yo consagro mi vida al Señor. Si el mundo me persigue, si sufro tentaciones, confío en Cristo que resistiré hasta la victoria final. Por eso elevo mi alabanza en gratitud a mi Dios amado. Jesús jamás me falta, jamás me dejará. Es mi fuerte y poderoso protector. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Y yo sé que Jesucristo viene por mí y por ti, que entre tanto nos prepara un lugar, una mansión de luz y paz. El día cuando llegue la hora en que tenga que irme lejos de ustedes, no lloren por mí. Gócense porque mi alma, mi espíritu, estará con los santos redimidos allá en la gloria, contemplando el rostro de mi Salvador. Yo sé que Jesucristo muy pronto volverá, y entre tanto me prepara un lugar. En casa de su Padre, mansión de luz y paz, todo el creyente fiel con él ha de morar. Llegando a la gloria, con él yo estaré, contemplaré su rostro siempre allí. Con los santos redimidos, gozoso cantaré, grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.